Malawi Brief. Paluntha Exclusive anacheza ndi Matthews Ntumbuka amene ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa chipani cha UTM ku Lumphi Central. Iwowa anafunsidwa kuti athe kutchula za ubwino wa DPP kapena zinthu zimene DPP yachita bwino chilowereni mboma komanso zomwe sanathe kuchita bwino. Iwowa analongosolanso zina zomwe chipani chawo chidzachite chikazalowa mboma. Ndi khalani pomwepo kuti muamve Ntumbuka. Chifukwa Malawi muno mukati muone kuti ntchito kulibe koma ambiri apanga graduate chaka chilichonse mwina 15,000 graduates koma ntchito sizikupezeka. Ndiye ndikuona ngati kuti amene tagwirapo ntchito akuluakulu tiziyamba makampani tizilemba ntchito achinyamata. Okay. Chabwino pali ubale una uliwonse ndi Archbishop kapena chifukwa mwene kuti mumkasilira atu. Pali ubale manager ndi tinene ngati pa Chingereza amati uncle bambo anga ang'ono. Chifukwa yake ndineso ndimafuna kukhala wansembe ngati iwowo. Komanso panali Monsignor Muwowo amene analinso khazini wa mayi anga. Ndi kwathu ndithu kwachokera ansembe nene kuti awiriwo mazi uncle anga ena kwa amayi ena kumbali ya bambo anga. Ndiye kuti muchoke ku business nkubwera no politics. Yes. Zinakhala bwanji? Business number mu 2023. Nde ntantasiya kugwira ntchito makampani. Inayamba kuyenda bwino. Ndi mu 2024 mmene mukumbukira kuti pa 10 June mwatsoka anatisiya malemu Dr. Saulos Cross Chilima amene anali president wa oyamba wa chipani cha UTM. Nde anthu ambiri anayamba kunditchula kuti ndikayime nawo pa zisankho za president wa chipani cha UTM. Pamenepo koma ndio musanapange chiganizo people. Nthamene inali wa business chabe sinimapanga nawo ndale koma ku chipani cha UTM anthu ambiri amandifunsa kuti ndikhale nawo pa chisankho cha UTM. Nde panali pressure ndithu komanso napanga ma consultations namba kuziganizira imene inali ma June, July mpaka August. Then August napanga kafukufuku ma consultations kenako kuyambira kwa September 2024 napanga chisankho choti ndilowa nawo ndale. Ndi pa 10 September imene inali ngati 3 months after kumwalira kwa Dr. Saulos Cross Chilima, exactly 3 months napanga launch kulowa mndale ku BICC. Zimenezo zinapanga bwanji shape political interest yanu kutengera kuti munabwera kapena kuti kutumphuka nthawi yomwe malemu Saulos Cross Chilima amatisiyaso. Yes. Zona inali very emotional kuti anali ngati mentor wanga komanso msaiwale kuti mpingo wathu wa Katolika wakhala kuti uza kuti akufuna kuti ma professionals komanso akhristu ambiri akatolika azilowa nawo mundale. Ndi iliyonso inali yango ina yoti imandilimbikitsa kuti ndilowe nawo mundale chifukwa kuti mpingo wathu ufuna kuti akhristu azilowa nawo mundale chifukwa kuti nthawi zina ndale timasiyira anthu ena olo achikunja. Ndi kuti mpingo umasoweka voice of truth, voice of concern mundalemo. Ndi kuti tinene kuti mosa kuti ineso ndikuyimira akhristu ndikuyimira akatolika kundaleko komanso ndikuyimira ma professionals ndi ndikuyimira sa achinyamata ndi ma segment amene ndikuwayimira kundaleko. Chabwino ndiye munasankhidwa kukhala running mate wa Adalitso Kabambe masankho aja anachitika September 2026. Kusankhidwa kumeneko munachilandira bwanji? Nachilandira bwino kwambiri komanso nachitenga ngati kuti anandiganizira bwino chifukwa ndale zamala zakale inunso mukuziwa kuti convention ya UTM mu November 2024 naima nawo pa president limodzi ndi Akabambe, Akaliati ndi Akambala. Akabambe anasankhidwa president, ine sinasankhidwe koma mu July azandisankha kukhala running mate. Nachitenga kuti cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa ndale zakale akananena kuti uyu ndi ndani palibe chidani. Palibe chidani amapikisana ndi kuzintenga kuti munapikisana ndi anthu ambiri anadabwa pamene koma Akabambe akusonyeza kuti Akabambe ndiye Ntumbuka
tikuyamba ndale za makono ndale zopita chitsogolo za chinyamata moti akabambe ndineyo timagwizana kwambiri koma ena maona ngati kuti ife tinapikisana ndiye kuti ndichidani indithu ndiye kuti popikisana nthawi imeneyi pa position ya mtsogoleri wa chipani cha UTM already ndiye kuti mapanga declare ufuna mtsogoleri wa chipani. What were the things you were prepared to offer Malawians at that particular time? Nthawi imeneyi ineyo ndimapanga focus kwambiri nkhani za development ya dziko kuyambira ndi economy. Tikudziwa kuti Malawi muno nkhani yaikulu kwambiri ndi economy. Ndiye ndimakamba za mmene tingasinthe economy kuzera tikudziwa kuti economy ya Malawi imavuta kwambiri chifukwa chokuti tilibe forex. Ndiye kuti kwa mphamvu kuti kwacha ikhale ndi mphamvu zikusoweka kuti tizipanga katundu wambiri to replace zimene tupanga import choyamba tumamba import even ma toothpick zona mitengo ya mbiri Malawi muno so pali zinthu zina zoti mapanga import zoti city ine yakupanga import olo pang'ono ndiye tipange produce amati import substitution chachiwiri tipange export kwambiri kuti kubwere madola zambiri Malawi muno kuti kwacha ikhale ndi mphamvu mitengo ya katundu itsike ndiye kuti pofunika industrialization pofunika manufacturing komanso mukatero ndiye kuti sopano mpaka create job creation zimene kuti achinyamata ambiri akusoweka ntchito Malawi ndiye panali nkhani za mafactory nkhani za mining panali nkhani za ulimi ma mega farm komanso concern ya achinyamata azimayi ma business ndi zina zotero. Mwina nkulakwa kunena kuti mwina diso lanu likanalibe pa utsogoleri. Tinene kuti pa 27 July 2025 adaliso kabambe anandikomera mtima kundisankha running mate wawo. Pano tinene kuti iwo anali presidential candidate ineyo running mate. Ndikupemphera kwa Mulungu kuti 2030 zikhale zomwezo kuti iwowo ndipo now zakale kuti convention ngati kuzakhale convention ine I'm not going to challenge now zakale and also akunena kuti akufuna kuti nini zakhale so running mate wawo ndiye kuti ife tinagwizana kuti tifuna towe mboma ngati kabambe president Matthew Ntumbuka vice president zimene zonse tikufuna kusinda pano tifuna kulowa mboma ife tikulowa chifukwa kuti tikudziwa kuti anthu anachosa congress poyamba tipite kai mu 2020 anthu anachosa DPP chifukwa anatopa ndi DPP kuti sizikuyenda anabweresa alliance tonse alliance makamaka congress koma sizinayende achosapo congress kuti bora kuja tinachoka kuja ADB abwera anthu within 3-4 months akuti yayi sizinayende akusakasaka anthu ndiye anali number 3 ndifeyo modi mulimba mtima ndikulimba mtima kwambiri choti number 1 ndi number 2 sizikuyenda kawiri ndiye kuti anthu amalayamba kale kunena koma zili kwa ife ngati UTM kuti tisonyeze kwa anthu kuti tilelede kulamulira dziko la Malawi. Pano tsopano muchita chani kuti no mudzalowe mboma 2030yo? Zoona chimene I think chofunika kwambiri ngati UTM ndikuonera chokuti tiyenera kupita kuma grassroots pansi pachipadziko kuma village kuma district pano ndi nthawi ija tinali ndi nthawi yochepa pano ndi nthawi yambiri 4 years ndi nthawi yambiri kwambiri tipite kuma grassroots komanso anthu amudziwe Dr. Liso Kabambe kuti dziko limudziwe munthu ngati presidential candidate si ntchito yapafupi ndi ntchito yaikulu kwambiri ndipo pano ndi nthawi kuti Kabambe uja timugulitse ndithu kuyambira kuchitipa Karonga mpaka kunsanje komanso khota Salima mpaka Mchinji ndidetsi. Chabwino tsopano tibwere no kusankhidwa kwanu ngati phungu wa dera lija la Rumpi Central chikusonyeza chani personally komanso politically? Ineyo ndikuona ngati kuti personally anthu ambiri amanena kuti zikusonyeza kuti khama ndilabwino khama chifukwa kuti mukati mukumbukire naima nawo pa uphungu wa Rumpi Central muzisankho za September 2025 ndipo ndimaona ngati ndi wina koma kumapeto
achana anandizimusa kuzawina chifukwa mwina inali busy ndi running mate tikuza kutero chifukwa anthu ambiri amaona ngati ndiwina achole mwachula kuti Enoki Chihana kamzingeni Enoki kamzingeni Chihana vice president analipanga overtake kumapeto anthu ambiri amapanga joke kuti anawina 5 days ya kumapeto koma ene zisiye ndiye nazaimaso nawo pa by election mu marriage ndikuwina anthu ambiri kuti zikusonyeza kuti khama ndi labwino chifukwa mwina ndikanafoka mwina I would have given up koma sinasiye mapita chitsogolo ndipo zatheka pano ndine MP ndiye kuti personally inezo utanthauza kuti ukamalimbikira chinthu nthawi zina nthawi zambiri zimayenda politically ndiona ngati zikusonyeza kuti kundale panopa ndakhazikika ndakhazikika chifukwa pano ndi base ndale zimafika munthu ukhale ndi base what's your base so my base is Ulumbi Central ndi anthu ndawina kumene kuja ndithu ndi base yanga ndipo ndikuli muno ndiye ma priorities kapena zinthu zitatu zoyambirira zimene mukufuna kuchita kudera lanu pamene anthu akukondani ifa kumene kundikukondani ndiziti choyamba chimene ndikufuna ndipange kwambiri ndi kumapezeka ndatero chifukwa tikupanga kampeni ambiri anthu akwathu amadandaula kuti akansankha munthu khala MP mbuyoko aliyense amasowa amangopita kulilongwe nkusowa mwina 1-2 years osaoneka literally nthawi ya kampeni ndiye kuti phone number asintha munthu yosakuoneka sakupezeka mafoni sakuyankha ndiye choyamba cheni amati get the basics right chamba cheni choti ineyo nalumbiritsidwa pa 25 March nali lachitatu lachinayi lachisanu nabwera ku constituency pa Friday ndiye 2-3 days later nali ku constituency nakumana ndi area development committee mafumu kumakamba za chitukuko kuchoka pamene paja 27 March mpaka lero palibe 1 week imene naponya kusapita ku constituency moti ndachoka constituency zanali ndikupita so I think lachinayi likubwerali every week ndimapita ku constituency 2-3 days panga zinthu zosiyana so choyamba ndi chimene icho choyamba cheni kupezeka chachiwiri ndi chitukuko ndipo chitukuko chili mbali ziwiri chitukuko choyamba ndi cha CDF tikuthokoza boma la DPP pa chimodzi chachikulu imene apanga chokuti constituency iliyonse ikhale ndi 5 billion chimene cho chinthu cha mtengo wapatali kwambiri ndipo ineyo ndikulimbikira ndimagwira ntchito ndi ma village development committee ma area development committee komanso committee yanyuwani chamati constituency development committee CDC komanso ndi a council ndakhala ndikupita constituency ukumakhalapo nawo ma meeting okambirana za chitukuko za CDF nalinso kuongozana dzana ili makambirana zomwezo ndi nkhani ya chitukuko yoyamba ndi imene ya CDF ngati MP magadani za tsopano umakhala makomiti angapo ADC komanso CDC meeting ndimakhala nawo kumagwira ntchito limodzi kumapanga plani za CDF komanso kuli mbali ina yoti pali zitukuko zina zoti mwina ka bridge kakang'ono mwina kukonza classroom yoti ilipo kale kukonza nyumba ya phunzitsi olo kumisika zitukuko zina za zoti ineyo pateka ndikuza kupanga ndimapanga nawo ndapangapo zingapo monga maskulu akwathu ambiri amene astandard analibe magetsi ndaika magetsi asola kuti aziwerenga usiku akhonze bwino ndaika kale maskulu 12 maskulu 12 mukazipeza maskulu 12 ndikuza kuwatchulanso ya Bowe Matunga Mukama Jumbi Lundu Kawaza Nkhwangu ambiri akuziwanso komanso ndaikaso magetsi misika ya kubolero ndi akulumbi pa Bolero Trading Center amene nimachokera pali zimbuza pa market koma sizimagwira ntchito zinaonongeka 16 nakonza within 2 weeks zonse panopa zigwira ntchito bwino komanso takonzanso zimbuzi ma trading center osiyana kuchikwawa kunkhwangu paboma ndi zina zotero ndi zimbo zambiri zimene tapanga miyezi 3 imene ndakhala ndingati
mpiwa chabwino ndi ena amanena kuti mpira umaoneka bwino pomwe uli pabwalo uli kunja panopa muli nyumba ya malamulo reality sindotani marete za amene likuona mene uja choyamba nchokuti tinkaona ngati kuti ku parliament kuja zinthu zizonsamangopanga mwa serious koma zosangalatsa kuti kumene kuja ntchito ndi yayikulu kumakhalanso ma jokes nthawi yoti anthu amacheza ndi I like that kuti sindinkadziwa kuti nthawi zina kumakhala nthawi yofewa icheza mpeza kuti anthu mu parliament muja mwina akhala ngati akupanga debate mwina akuisana mwina wanyanyala koma ukapeza kuti pa tea break akucheza bwino alimodzi wa Congress ndi wa DPO wa UTM ndi wa UDF ndi zimene zosangalatsa kwambiri komanso china nchokuti mene muja ndimazaona kuti pamakhala ma dynamics umayenera kupanga balance zinthu zingapo mwina choyamba chokuti iwe uli ku opposition awa ndi aboma ndi mwina ndi maganizo ako koma maganizo ako ndi zimene anzako kuganiza zikhala bwanji ndi pena umayenera kuganiza kuti ndikupanga line ndi anzanga ndipange lobe even kuchipani komwe nthawi zina upeza kuti uli ndi maganizo ako koma mwina chipani choganiza mwina ndi those dynamics are real kuti umayenera sopano kumaganiza kuona kuti ndiyende bwanji ndipange bwanji munafotokozapo kunena kuti ubale wanu inuyo ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM uli bwino komabe kunjaku kuli manong'onong'o kuti ikhala ngati kuti chikunkana penda komanso ena akutula pasi maudindo posachedwa apa taona National Campaign Director Mr. Chunga akusiya pasi udindo zikutani kuchipaniko koma makamaka komanso ine mukuziwa kuti oloma company amene akuyenda bwino monga tingoyesa NBS Bank or National Bank or Standard Bank anthu amasiya ntchito sichoncho anthu akasiya ntchito ndi kuti National Bank ikugwa sitingane kuti National Bank ikugwa kuti wina ake wachokako wapita ku Standard Bank or Airtel panopo sikuyenda choti marketing director wapita ku wasiya kapena wapanga retire chifukwa sana ine kuti apita kutiwo ndi ine ndiona ngati kuti ndi munthu mmodzi amene wasiya chipani sikuti chipani chikugwa kapena chipita kwina komanso nthawi zina anthu akachoka pamabweranso ena is an opportunity kuti ena amene amaona ngati ali ndi kuthekera koma analibe mpata wosonyeza kuthekera ndi nthawi yawo kuti atisonyeze ndi nthawi zina imakhala growth iyi ndiye mafotokoza kuti imakhala growth at some point koma simukuonanso mwina ndi chifukwa chomwe chingakukanikitseni kudzalowa mboma mwanena kuti 2030 mukulowa tikulowa kumene akukanakhala kuti amene akuchoka ndi kanakhala kuti Bridget kanakhala kuti amene achoka mchipani ndi anthu mwina 20 or 30 for sure ndikuti pali problem koma mmodzi kwa ine zimene zimachitika chipani chichonse even amene mboma zimachitika kuti wina wachoka zimachitika mwina ena kumanena kuti ayi mwina chifoti amene anali mtsogoleri nthawi imeneyo Malemu Chilima anatisiya ndi mwina pali kusagwirizana izi nzona komanso zimene ndinakale kuti sizoona chifoti mudati muone even kukunja kwa America or ku Britain anthu amasiya chipani even tili ndi Malemu Chilima anthu ena anasiyapo chipani sikuti chipani chimagwa yayi amwene Fumbo si anasiya chipani nthawi ya Dr. Chidante Malunga anasiya chipani Malemu alipo ndi I think ndangasi ndale anthu amafuna zikamba zambiri kama wina wasiya alisa amafuna kusonyeza maganizo ake koma kupanga collapse ayi ndithu chikupita bila mwamba chikupanga libyu mboma 2030 koma chokulimbitsani mtima ndi chani anthu ma voters ine ndimakhala midzimu ndimayenda anthu akunena kuti iyayi mukudziwa ena akunena kuti bola so nthawi ya Congress ena akutero akuona kuti mitengo ya zinthu ikukwera kwambiri ndalama ikusowa chitukuko sichikuyenda mmene amafunira monga misewu taona ni M1 sina konzedwe anthu akulira ukaronga kuti chiwete sana konse ndi zambiri
anthu akudandaula mitengo ya anthu analima anagula fertilizer mtengo odula kwambiri. Pano mitengo inatsika ndi kuti ogula aja zili bwino kwa ogula for sure, koma ogulisa aja ndi kuti sapindulapo pa ndalama imene anayika ndi pazo yofunika kuiso. Ndi kuli zinthu zambiri kunjaku anthu akhumudwa, anthu akuti yayi mwina pakana khala boma lina limene ngatithandize. Ndi boma linalo ndi UTM. UTM for 2030. Ichabwino tikanalibe pankhani ya malemu Saulos Klaus Chilima mwina personally legacy imene munga pange carry over ndiyo tani? Mukati muone malemu Chilima anayambisa ndale za makono, ndale za nyuwani. Choyamba kweni zijankati mindset change. Imene ndi chimodzi mwa zinthu zimene zoti timayenera ngati dziko la Malawi kupanga benefit kwa achilima, koma kuchoka kwa msanga sinakhale ndi mwayo woti we should benefit. Ndiona ngati generation ya politicians achinyamata amene tilipo, ndipo even kupala amene timakambirana, ndipo nzosangalatsa kuti pali azizathu ena kuti ali mzipani zina monga DPP, Congress amabwera kumakambirana zoti legacy ya Chilima makamaka za mindset tizipitisa patsogolo. Chifukwa mukati muone kumalawi kuno nthawi zina timalephera kupita chitsogolo chifukwa cha mindset chabe, or munthu pa individual level mupeza kuti ena amangokhalira kupempha mara moti azizidalira moyo uzidalira. Even dziko lathu la Malawi tikuvutika kuti timadalira a World Bank, IMF, tizipanga zinthu zoti Malawi can 5 years or 10 years likhale dziko lozidalira. Zinthu zambiri zimene tinazo Malawi muno zimavuta kuti maganizidwe athu siothandiza. Tena kukhala ndi maganizidwe anyuwani amakono kuti tisinthe, kuti tizikhala ndi chituko pa individual level komanso ngati dziko. Tsopano tibwere pa 10 Juni chaka chino cha 2026 kunsipe. Ine ndinali komweko, inenso ndinakuonani. Ndaona. Kumene kuja wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko Dr. Jane Ansa anali kumeneko. Ndikudziwa bwino lomwe kuti so mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anayitanidwa kumeneko kumana apanga delegate. Ali ndi mphamvu yopanga delegate inde, ndipo guest of honor kapena kuti mulendo olemekezeka kumwamboko anali anduna aona za maphunziro a Bright Nsaka. Nkhani imeneyi inautsa manong'onong'o ochuluka kwambiri. Mwina what's your quick reaction ponena kuti vice president anali komweko koma mtsogoleri wa dziko akutuma nduna kuti kakhale mulendo olemekezeka pamwambo omwewo? My views are ndi maganizo awiri. Choyamba chokuti timadziwa kuti president akhoza kupanga delegate wina aliyense, zimene zotikudziwa, ndipo we respect that one. Mwina nene kuti maganizo anga ndi atatu. Chachiwiri nchokuti tikudziwa so kuti Malawi muno chiyambire ni democracy 1994. Palibe vice president oro mmodzi woti kuyambira office yake ya vice president mpaka mapeto zinthu zimayenda bwino. Palibe oro mmodzi. Dzana tawerenga kuti Honorable Chilumba anena kuti inali ngati hell kukhala vice president wa dziko la Malawi. Ndipo ine I look forward tsiku limene tizakhala ndi vice president kuti akugwira ntchito, president akumugwirisa ntchito. Zimene sizachitikepo. Amangogwirisa ntchito mwina miyezi pang'ono, mwina miyezi 9 if lake 1 year, koma kena kuzima sokonekera. Siku Malawi koka even ku Zambia paneba papa. Ndi vuto la ku Africa kuno maiko ambiri. Ndipo koma ndiona ngati ulendo uno talawira kwambiri. Talawira kwambiri. Chifukwa tikuona kuti vice president sagwisira ntchito nthawi zambiri komanso makamaka
nga kunsipe kuja zinazopangisa manyazi tisaname zinazopangisa manyazi kuti vice president alipo koma amene akuyimira president ndi wina sizikuoneka bwino ndiponso ngati kuli mavuto manena kuti mwina ku UTM kuli mavuto koma ndiona ngati mavuto akulu ande kummeneko ngati kuli mavuto akhale pansi athane nazo kuchipinda kwawoko koma kugulu kuno ngati dziko tione zinthu zoyera. It helps the country and the party kuti zinthu ziyenda mwadongosolo bwino chifukwa you expect kuti constitutionally muli ndi vice president alipo koma amene akuyimira president ndi wina ndi ngati akuyimira president ndi wina banja amene sanamsange kuti akhale running mate ngati anasanga uyu ndi kuti anapanga analyze kuti ine ndikachoka ine amene azigwira ntchito ndi utiyo ndi uyu koma myezi 5-6 later kuti yayi ukuzikhala uyu ndiona ngati mwina akambirane kumeneko kuti vice president azigwira ntchito ya dziko ndiponso mene mwana isika nali koyamba ndikumbukira kunali maliro busa wa CCP kwendeni 2 months ago nali konko ndipo kunali a second vice president Honorable Enoch Kanzinge Njihana koma oyimira president analiso wina nduna sizinali bwino mpaka moti mfumu ina ikulu inanena pagulu zimene so ndiona ngati I have big respect for our president as president of this country and I'm a very small man to him but my humble advice to our president is to sort out these issues. We are human beings. If they have issues, they should sit down as people and talk through as professional. They're both very educated professional people. Akale pansi akambirane azipita chisogoro kuti tikamafuna chituko malai muno zinthu ngati zizi zikutayisa nthawi andazikambirana people talk. Ndiona ngati it's better akale pansi komanso ndiwapempha atsogoleri a mpingo mwina alowerepo kuti president ndi vice president ngati pali nkhani zithe mafumu iyi ndiye ntchito ya mafumu ndi atsogoleri a mpingo kubweretsa anthu pamodzi kuti dziko lathu lizipita chisogolo ndiye ndiona nkhani iyi tithane nayo kuti tizigwira ntchito za chitukuko mdziko. Chabwino mwafotokozaponso kuti mu mbiri ya dziko lino nthawi zambiri mtsogoleri ndi wachiwiri wake pamakhala ngati pakukhala nkoke tikulephera pati kapena timalephera pati ngati dziko kuti anthu awiri amenewa adzigwira ntchito bwinobwino. Chimene ineyo ndine wandale ndakhala mundale zaka ziwiri ndi nkhani zimenezo ndikuziwako pang'ono ndapanga ka research kumaunikira nangasi ineso nalani mu 20 September umu ndi ndakhala ndikambirana kuti ndiziwe zimene zimachitika. Nthawi zambiri zimene zimachitika vuto samakhala president. Nthawi zambiri vuto limakhala anthu omuzungulira president ucha. Nthawi zambiri amayamba bwinobwino president ndi vice president wake amayenda limodzi kugwira ntchito limodzi ndi awa ozungulira president amaona ngati kuti china chake chikachitika amene akhale president ndani ndi vice ndiye amayamba sopano ntchito yawo imakhala ngati project kuti athane ndi ubale wa president ndani ndi vice president ndiye amayamba ati mabodza sopano mamawa masana ndi madzulo ngati ma tablets mabodza kodi kumeneko ku politics ku state house kuja amapitisa mabodza mamawa masana madzulo mamawa masana mabodza a vice president emamona pamene paja yafuna kulandeni emamona pamene paja ayamba zake emamona pamene paja akupanga zakuti ndi president uja poyamba amalimba mwezi woyamba wachiwiri ndi mabodza aja amakweza volume sopano kenaso frequency amakweza poyamba inali mamawa masana madzulo kene awaleso pano kenako mupeza kuti president uja ndi vice president ndi basi asiya kuyankhulana samutumiza so sampasa ntchito koma ali mabodza nthawi zambiri. Chabwino anagwira ali vice president ndi mu Juni tinali ku Nsipe amapanga unveil mausoleum imene amangira Chilima anthu ambiri inenso ndigwizana nawo anthu ambiri asangala ndi mausoleum ija imanga kuti ndiyokongola yopereka ulemu komanso izapangidwa within 2 years ndikuti ine ndiona ngati pamenepo
boma laetsetsa chifukwa boma linapanga zimene zija mosakakamizidwa ndi wina aliyense. Ndiye ndiona ngati komanso kunabwera akuluakulu a boma anali konko. Ndiye ndiona ngati so far boma likuyesesa sangapange zonse kuti zimene alisa kufuna koma ndiona ngati akuyesesa. Komanso ndikuziwa kuti pali debate anthu akunena kuti nanga kutsogolo zizikhala bwanji. Ineyo mayidziwi ndiyo kuti 10 June tizikumbukira tikhoza kuyambira ku banjako. I think ndikuganiza kuti azipitirira komanso kuchipani ya UTM tizikhala unalisonderali tsiku lomwelo padetsa izona panchewo tinakhala mpaka usiku tinapanga zimene zija. Komanso azinzake ya Saulos ndiye ndiona ngati zimene zipitirira zimene ndikuona ineyo. Chabwino ndiye kubwerabe komweko mukuona kuti mwina ena sakutengerapo mwayi opanga politicize mwina nkhani yokhudza malemu Saulos Klaus Chilima. Kuti bwanji kutengerapo mbali ya ndali tsopano kuti mwina no kuti zathu ziye kufunika kuti mwina dzina la malemu ndi limene tigwiritse ntchito. Ine ndiona ngati kuti padusa zaka ziwiri panopa tinalinso ndi zisankho chaka chatha mu September. Anthu ankakamba zomwezo kuti mwina ena kugwiritsa ntchito dzina la Saulos Chilima kuti kutengera komba ndale. Komene ndikuona ineyo nanena kuti UTM kuti kalowe mboma 2030 tena kuti Daliso Kabambe adziwike makona onse adziko la Malawi. Chifukwa kuti anthu akamvotere Kabambe amudziwe nkhope, amudziwe kuti ndi munthu wotani, adziwe kuti akhoza kuyendetsa dziko la Malawi ngati boma. Ndiona ngati pamenepo makamaka 2030 main theme izakhala ya makandidate amenewo. Ndiye kuti dzina la Saulos likhale ngati logwiritsa ntchito ngati chida cha ndale. Ndiona ngati kupita chitsogolo imene singakhale nkhani yayikulu kwambiri koma legacy yake ndifunika kuti titengerepo phunziro komanso izipita chitsogolo. Koma kuzera ku nkhani ya kuvota ndiona ngati behavior ya voters singakhale makamaka nkhani zimenezo. Koma 2025 tisanami anthu povota maganiza za chikangawa zimenezo ndikamayenda m'midzi mafunzo anthu amanena ndakunena inali indeed nkhani ya ngozi ija inali major theme. Chifukwa ena umachita in fact ndikamafunsa anthu pena ifeyo UTM ndiona ngati kuti mavoti athu anatsika chifukwa cha nkhani imeneyo. How? Chifukwa chakuti anthu amafuna kuti tithane ndi izi. So panafuta chisankho ine ndapanga research yanga. Anthu ambiri mavoti a UTM ambiri anapita ku DPP. Mavoti ambiri anapita ku DPP chifukwa kuti ena maona ngati ndimene nenazo kuti Dr. Daliso Kabambe anthu amudziwe kwambiri dziko lonse la Malawi. Sanakhale nthawi yokwanira kuti anthu amudziwe zenizeni. Koma APM anthu amamudziwa bwino. Ndi amene amafuna kuti iyayi awati achose. Tachosa bwanji ndi ena maona ngati kuti kuvotera Kabambe abesa mavoti. Ndi pali gulu lalikulu ndithu lili ngakhale ndine wa UTM koma ndifuna awo achoke. Ndi kuti mwina amene angathandiza kuchosa awawa ndi kumene kukhala mavoti ambiri ndi kale ndingo kuli memo kale yabwino ndingosonkhera memo yomwe ilipo kale. Tinaloza pamenepo. Ndikuona choncho magazanga ndi amene ndapangira research mavoti ambiri a UTM anapita kumene kucha. Koma abwerera amene wabwerera nakasi ndimene nenazo kuti 2030 nkhani imene sizakhala nkhani yayikulu. Hati 2030 mulowa boma. Tikulowa boma 2030. Mavoti atakubwerera kwa. Bwerera. Chabwino tikanali pa nkhani yokhudza kuchikangawa kumweko pali khazikisidwa kapena panakhazikisidwa komiti yatsopano yomwe kuchita kafukufuku pa ngozi imeneyi. Komanso tikunena pano mboni zikumaonekera ku komiti imeneyo. Muone diso ngati MP komanso ngati Mtumbuka. Mukuona kuti tsopano Amalawi akhala ndi mayankho oyenerera pa ngozi imeneyi ndi mmene mwina kafukufukuyi wayendera so far. Amene ndikuonera nakumana ndi mmodzi wa ma commissioners
MPs nali mu committee namfuza kuti zikuyenda bwanji sinafuza kupita deep chifukwa ngasi pali confidentiality koma nafuza kuti zikuyenda bwanji zikuyenda bwino kuti mwatsapa kuna kumaliza kuti ayi anthu amene unena kwa interview ndi 150 tangopanga interview anthu 20 ndiku 10% ya 150 ndi anthu 15 ndikuti ali chama 10-15%. Ndikuti ulendo ndi wautali kwambiri. Ndine ndikuona ngati kuti pano pa mayankho sitingapeze mpaka atamaliza kafukufukuja. Chifukwa ndikuti ali kutali kwambiri. Akutali kwambiri. Tonse tikusatira anthu akusatira wandiona ngati it's too early to make any judgment. Chifukwa ngati angopanga pa interview anthu 20 ka 30 koma kwasala anthu 100 chakuti. Ndikuti kuti tizochiona cheni tapasa nthawi kuti amalize kafukufuku. Mwina kafukufuku oyamba uja wa boma la Chakwera ndi kafukufuku uyu wa APM palibe magabu ena aka amene achoka uku atumphukira soko. I think imene ndikuona eneyo difficult ndi kuti kafukufuku watsopano yuyu pali zinthu ziwiri. Choma choti kafukufuku yuyu akuchitika ndi boma limene silinali boma nthawi imeneyi. Chifukwa anthu ena kuganiza kuti inali ngozi chabe ena maganiza kuti mwina boma linatengapo gawo ndi kwa anthu amene amaganiza kuti boma linatengapo gawo boma lijalipange kafukufuku they can't believe it ndi panali that independence issue boma latsopano sanali boma nthawi imeneyi apanga initiate kafukufuku wina ndi kuti in general anthu azikhulupirira kafukufuku yuyu. So I think izithandiza pa nkhani imene kuti palibe conflict of interest. Koma sija chimene chokuti kafukufuku wakale uja tine chilungamo anali nthawi yochepa. Awawa baba ali very thorough. Ali very thorough komanso akupanga modekha komanso msayiwale kuti akupanga mwa transparent mpaka ma live interview anthu akuonera zimene zikukambidwa akupanga iniso maika so live pa lunta pomwe ndi mukuthandizira kuti anthu aziyenda nawo ajapangisa kafukufuku aja. Ndi kuti zithandiza kuti marizasi akatuluka aliyense akhala kuti amaona amene zimayendera. Ndi zikatuluka zithandiza kuti anthu agwiza nazo zosatira za kafukufuku. Koma so far akuoneka kuti otsatira chipani cha Malawi Congress akukondwa ndi mmene zinthu zikuyendera mukuona mwano akukondwera pasi. Sindikuziwa chifukwa imene akukondwera koma ine ndikukumbukira ndikupasani chisanzo cha Rumbi Central. Rumbi Central titavota pa by election ya 17 March. Anthu osatira shadow winner amasangalala akulusa malizatsi oyamba. Amasangalala kwambiri. Koma ena mpaka nasiya malonda akuyamba kupanga celebration. Koma kunabwera malizatsi ena akulu sopano. Anthu chanabwera ku market itu. Ine nkudusa nkuwina. Ndi ndanena kuti kafukufuja angopanga interview anthu ochepa kwambiri. Ena akusangalala game sinafike even pa half time. Anya chigoli chimodzi. Sikuti ndikutanthauza kuti ndikuziwa zosatira za kafukufuku. Ayi ine ndine mnanena kuti telecom engineer. Ndine scientist. Ndimapanga believe ma hard facts. Ndimapanga believe research. Ndi kafukufuku angoyamba kumene. Palibe conclusion yoti munthu sangapange. It's too early. Either way. Sikuti ineyo abantu ine ndifuna ndimvetsetse kafukufuku ndimsatire kafukufuku yonseyo mpaka mapeto kena kuti khani ma conclusions based on results. Chifukwa mwina kutsogolo kubwera zinthu zina. So it's too early kuti munthu apange. Ndi anthu azidekha tapase nthawi akafukufuku aja mpaka kumapeto aduze ma conclusion. Chifukwa kumapeto alumikiza zinthu zambiri kuzika pamodzi ndi kutiuza kuti zinachitika chimene chinachitika ndi chani chimene chapangisa ngozi ndi chani
tizamva kwa iwo. Chabwino tibwere no ulamuliro wa DPP. Yes. Chitengere ni boma Septembala kulumbiritsidwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ayamba bwanji. Ine ndikuona ngati kuti mbali zina ayamba bwino, mbali zina akanapanga improve. Tiyambe ndi kumene ayamba bwino. Ndikuona ngati kumene ayamba bwino kwa ineyo ndi zinthu ziwiri zitatu. Choyamba cheni constituency development fund. Kodi ndalama zafika kumadi? Pano pati nali pa phase yopanga ma planning, tikumaliza planning, pano tizilowa mu phase ya procurement. Ndi akapanga procurement tingwesa mufuna bridge, ukusukulu, block, ukunyumba ziphunzitsi, panopa aziyamba kufalisa mauthenga kuti ma contractor apange bid. Akapeza ma contractor aja ayamba kugwira ntchito ndi ndalama zawo. Akagwira ikafika kani 3 million kani 100 million apanga mati certificate ndikutumiza abomazi alipira kuchokera ku Capitol Hill. So ndalama zichokera ku Capitol Hill. Koma simukuona kuti pali kuchedwa pamenepa chifukwa tukugamba pano ndi June. April, May, June, 3 months. In the system ya government, in the system ya ikulu. Fori mena apangira CDF ma guidelines aja afuna kuti chituko chiziyambira pa village level. Chaka chomwe chija chibwere pa area development committee, chaka chomwe chibwere ku constituency development committee approval, chaka chomwe chibwere ku council. Ndiye pena ima zabwera after field visit akaona munga kwathu. Tapaka zonsezo kena kana atakaona nasindaso ziwiri zitatu nali ndi meeting zana litagwizana final plan ndiye pano aziyamba procurement. Ine ndiona ngati tikamatengera size ya government pali kuchedwa pang'ono koma pa level imene ndi choncho. So CDF ndiona ngati ayamba bwino. Chachiwiri ndi nkhani ya tightening the boats ya expenditure. Dziko la Malawi ndalama imatolera zochepa koma zimene timagwisa ntchito zimachuluka kuposa zimene timatolera ku MRA. Ndiye zimene apanga boma zokuti anena kuti tikhale ndi austerity measures. Tanthauza kuti boma lizipanga spend ndalama zimene zilipo kuti asabwereke ndalama zochuluka kwambiri. Kumbuyo kuti mabwereka ndalama zochuluka kwambiri ndi zimene zimasokoneza economy. Izo ndiona ngati zikuthandiza. Koma zimene ndiona ngati zofunika kuti apange improve. Chepa choti akapanga ma austerity measures aja anthu ena amene alibe ndalama kuvutika kwambiri. Ndi pakhale so plan ina yoti ngakhale apanga ma measures awawa koma anthu amene akuvutika kwambiri boma lipeze njira kuti anthu aja asavutika kwambiri. Chachiwiri ndiona ngati ku nkhani ya infrastructure. Achitaso bwino. Ayi. Apa sipano mbali ina sipano. Achita bwino CDF ndi control ya ma expenditure. Ndi borrowing status. Zidatu ndiona ngati achita bwino kwambiri. Amalawi tinene kuti zimene zisiziwaphinja so kwambiri Amalawi. Zimene nazo kuti ziwaphinja kwambiri. Ndi boma lipeze njira zokuti amene akuphinjidwawo pakhale ngati ma plan oti azifewesako pang'ono. Ya. Ndiye tilowe mbali imene ndiona ngati mwina akanapanga ko bwino. Choyamba misewu. Misewu yathu they are in very poor state. Akulo mboma misewu we already in bad state. Sinaone immediate action. Monga M1 the death traps msewu wa ujeni wa lecture kuchiweta kucha ndi even in town muno. Mise tikumbukira bwino lomwe kuti Bingwa Nthalika atalowa mboma koyambira kweni misewu ichana ikonza ndikumbukira muchilomoni muja mutauni komanso even mbali even kulambula misewu ya Nyuwani. So ndiona ngati nkhani ya misewu transportation imene yakuchedwa kwambiri imene I think is something that they need do mwansanga. Komanso China ndiona ngati nkhani ya ma appointments imene anthu ambiri sana ikambe ma appointments ndikuziwa kuti kundale kumakhala ma interest and zina zotero koma ndiona ngati ma parastatal bodies ma appointments akuntunda CEO ma directors zikhala azendera
ndondomeko za corporate governance. Advertise kandi water board kandi Escom kandi ma company ya boma apanga advertise anthu apikisane kukhale ma independent interviews amene akonza aduse. Ine nali board chair wa Mast University nali so board ya Mzuzu University kumbuyo kunisana lowe mdali ndakhapo mabodi ya maparastatu timapanga ndondomeko zimene za boma advertise antapanga compete timapanga ceremony zili palibe tsiku limodzi limene wandale ndi mabodi acha anatiuza kuti mtenge no mchose no mtani timapanga de aliyense Malawi amene ndi kuthekera amakhala ndi mwayi othandizira chituko cha dziko la Malawi. Koma ndiona ngati side imeneyi tikuyamba kuitaya ndi mbali imodzi ndiona ngati boma litaunikirapo kuti aliyense Malawi akhale ndi mwayi opezerapo mwayi opanga. So ndiona ngati nkhani za misewu ndi ma appointment ndi mbali zokuti we can have an improvement. Sure. Nanga kuntenga Malawi moyo wake kuwika apa tingalene kuti zinthu zikuyenda bwanji? Zichalemena kuyamba chicha kuti ife tukalowa mbuka 2030. Inuyo? Ile chifukwa Malawi kumika apa Malawi akunena kuti zinthu sizikuyenda. Auti zinthu sizikuyenda futi choyamba mitengo ya zinthu yakwera kwambiri. Akuyambira ndi fuel. Kuti fuel uja ana 2500. Koma amutsitsatu. Pano koma amutsitsa koma sanafike pamene analipo aja 2500. Ndi kwamba za Malawi. Osati za ine. Za Malawi. Malawi akuti fuel ana 2500. Pano anazafika chakuma 6700 pano ali 5000 chaku. Double. Yeo sakuona fuel. Akuona minibus, mtengo wa minibus. Minibus mene makwera inali 1000. Pano ndi 2000 kapena 3000. Ndiye choyamba. Kumaso mitengo ya zinthu mashop. Ngasi tawe kampeni amauzidwa kuti mitengo izatsika koma kuona kuti ndani ikukwera. Kumaso kuona kuti ndi kulima ndilima bwanji chaka chikubwerachi. Chifukwa fertilizer mitengo ikukwera koma ndikalima ndizagusa ndengolani otsika. Ndi ambira ndi nkhawa. Munga kosesa kanga. Ambiri safuna kulima. Akuopa kuti mtengo wa fertilizer ndi mtengo ogulisa chimanga sizigwirizana. Ndi nkhani imene boma lena kuti liyankhe. Lipeze yankho. Aidha peze njira yoti mitengo ya fertilizer itsike or I don't know. Chifukwa akakweza mitengo ya chimanga icha ndi kuti anthu ogula zikhala bwanji. So indipazo ya boma. Isi nchilo yanga ngati opposition kusolva. Inaweza kusolva 2030. Komabe 2030 tikutengeni kuti mwina UTM yalowa. Ndiye muli ngati munyengo ngati zinozi ngati chipani. Mukanayipanga hando bwanji. It's better to friend ya first 2029 30. Situuzira maiso. Joka ati mabisa. Joka ati mabisa. Yomene ndi joka. Chabwino komabe tikunena za kuti dziko la Malawi likukumana ndi economic ya pressure. Mwafotokozaponso inu Malawi akuona mwina zina zomwe akudutsamo aliyense amapanga judge yekha. Mwina amene ndingaonere ine simene angaonere yawa kuti jambulawa. Komano what are the realistic solutions, not political theories? Yeah, zona no ndi yanka. Ili muyanka? Yeah, ili ndi yanka. Sasa ndina lija. Ili loka ndi yanka. The realistic solutions as jandimane mndatufusa kuti time ndi mafuna kukhala convention mafuna kukhala na president wa UTM. The realistic solutions are import export. Malawi muno tima order pakatundu mmodzi amene timapanga export timabweresa Malawi muno katundu mwina muwiri kapena mutatu. We bring in zambiri koma tikutulusa zochepa. Miezi 6 kapena 9 tingoti 9 in the last 1 year I have not seen a change kuti tiyambe mafactory anyuwani kapena mining kumene. What we need is tikumva za mining kuliyongwe konkuno kasiya zimene titamangise mwansanga kuti mamino zaja mwansanga atuluke apite kunja madola zabwere Malawi. Madola zakamba kubwera Malawi muno kuzera ku mining
ona kuti pressure pakwacha ikutsika, kwacha izikhala ndi mphamvu. Zijamene kuti katundu atsika mtengo. Katundu atsika di mtengo choti kwacha ija panopa ili ndi mphamvu. Solution mankhwala ake ndamenewo. Komanso mafactory Malawi momuno. Tipange mafactory kuti tizipanga katundu wathu momuno Malawi. Tikapanga katundu uja tikwanilisa katundu wina amene tikumaoda kuchokera ku mayiko akunja tizikhala naye momuno mu dziko lathu. Komanso akuti tu factory ina ikukanidwa kuti itsekulidwe. Zimene unenazo. Kuti anthu ena amalowa mu ndale osafuna kutukula dziko la Malawi. Koma afuna kuti iwo zawo ziyende basi. Chifukwa afuna kutukula dziko la Malawi. Zimene zosakana zipanga block. Zimene zakana panga anathandiza kuti anthu ngati amenewo aduse mwansanga athandize kuti tizipanga fertilizer wathu, tizipanga cement wathu. Chifukwa mmene tili pano Malawi si nthawi yoti tizipanga import fertilizer ndi cement. Zinthu tikanakhala tikupanga kale patoka. Kale lero tili ana nthawi ya Kamuzu. Malawi mapanga mabasi kumene. Basi. Tinali ndi company Pew ku Ndilande. Plant engineering works or something. Pew Malawi. My classmate anga ndine ndapanga engineer ku Pole. One or two my classmates anga anagwira kuchito ku Pew kuja koma inatha. Tinkapanga mabasi aja osati kungogwisa chito Malawi moka. Timapanga export mabasi ku Zimbabwe mapita mabasi aja. Ndiye tibwerere kumene kuja kuti cement tizipanga watu. Fertilizer tizipanga watu kwacha ija ikhandi mphamvu. Komanso ndi kuti tikamapanga ma mining aja wakasiya ndi ma mining ena. Tikamapanga ma factory amo cement, fertilizer ndi zina zote ndi kuti achinyamata athu amene akupanga graduate ma university azipeza ntchito. Ife tikumalizisa ku university chama 2001 2002 palibe amene amakhala 1 year osapeza ntchito. Amene achedwa amakhala mwina 6 months kapena 9 months. Zeka ntchito graduate ina aliyense amene wachedwa ndiye kuti 6 months kapena 9 months. Pakamabwera graduation ya chaka chamawa kumakhala kuti awawa onse apeza kale ntchito. Pano ena amakhala even 4 years and degree uchango sanagwirepo ntchito. Apaka ndi ma business tabasi. Izi sizikuthandiza tikhala ndi program yokuti ipange create ntchito zambiri zichangati 1 million jobs zija ena amaseka koma that is a very important theme ya dziko la Malawi. Ndipo solution yake ndikhala ndi ma factory akulu oti factory imodzi ilemba ntchito anthu mwina 5,000 10,000 kupanga zinthu zoti tigwise ntchito Malawi momuno koma zino tipangenso export. Yankho la mavuto athu Malawi ndi limeneli. Ndipo amene angapange zimenezi ndi UTM. Amene angapange zimenezi ndi UTM palibe ena.